Oke, halo teman-teman. Don't forget, jangan lupa subscribe and channel dan tanda lonceng dan tekan atas lonceng. Abis itu kita tanda jempol biru di Dokter THT Official. Jangan lupa ya guys. Terima kasih sudah support channel ini. Nih, orang tidurnya ngorok dan sering terkejut waktu kita lihat mulutnya. Ternyata guys, amandelnya itu besar banget. Lihat tuh yang sebelah kiri kita. Yang kiri kita itu adalah amandel kanan dia. Jadi ternyata amandel sungguh besar sampai menutupi ke belakang. Jadi pada waktu dia tidur, amandelnya itu akan terdorong ke belakang menutupi saluran nafas. Akhirnya karena CO2 tidak bisa keluar. Karena CO2-nya tidak bisa keluar, dia akan membangunkan otak untuk mengeluarkan CO2. Gitu otak memaksa bangun, orangnya terkejut tiba-tiba. Tersedak dia, amandel kembali terbuka. Kemudian tidur lagi dan fase itu akan berulang.